Martinelli, guardalo, Martinelli. Pit, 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 pit. La Joyce la Tana. Farmas con la chate que voy a ir. Tana cuenta le tuve que pasar. Para también, era frío para comer. ¿Le gusta el agua? Está llorando. ¿Le gusta el agua? La que venía llorando. Yo quería llorar, pero estaba volcando. Patado, güey. Bata. Ambrosio. Viendo a mi Natal. Mentiroso, Jorge, di que no llora. No lloro, quería llorar. Lloro oficial. Espera, no.